Pinggir itu. Bang, capek. Ya turun ah. Turun. Sampai lu, Bang. Kamar kamar kecil. Mana sih hadiahnya? Oh. Beda paling ini ya. Jokowi. Bilang Pak, kasihan Pak itu Pak.